Loodetavasti õnnestus ka Autodesk Design Review tarkvara installeerimine ning seega me saame selle avada ikka Windowsi keskkonnas programmide nimekirjast Autodesk ja Autodesk Design Review. Need, kes on eelnevalt vaadanud DWG TrueView tarkvara tutvustavaid videoid, panevad tähele, et Autodesk Design Review kasutajaliides on paljuski sarnane sellele. Ehkki kasutajaliides elemente on mõnevõrra rohkem avatud, kui ühtegi faili ei ole avatud, on ka selles keskkonnas olemas niinimetatud riba, kust me leiame siis põhitöövahendid, ka failidega seotud tegevused on kokku koondatud siis vasakusse ülanurka, antud juhul siis D-tähe alla, kust me saame siis faile avada, salvestada, printida. Nüüd enne kui me läheme Autodesk Design Review tarkvara kirjelduse juurde, võimaluste, tutvustuse juurde, tahaksin näidata siis mõningaid Design Review tarkvaras olevaid näiteid. Design Review tarkvara on põhimõtteliselt mõeldud siis DWF nimeliste failiaienditega failide avamiseks. DWF faili kaudu me saame kuvada siin Design Reviews nii 3D objekte, neid seejärel navigeerida, pöörata 3D ruumis, saame kombineerida omavahel 3D vaateid ja paberile ettevalmistatud vaateid, nagu on näha siin näites, näiteks ettevalmistatud paberilehed erinevate vaadetega ja valmis trükkimiseks, või võime ka terve projekti koondada kokku ühte DWF-faili, kus siis on terve rida erinevaid lehekülgi. Design Review selliseks esmaseks erinevuseks ongi see, et ühe faili sees me võime kuvada või kokku koguda siis erinevaid mudelivaateid ja need võivad olla tõesti juba küljendatud vastavalt sellele, nagu me soovime seda ka paberkujul näha, nagu on siin näites, et on projekti esileht ja seejärel tulevad projekti sisulehed juba ja miks mitte ka tabelid. Autodesk Design Review faili formaat DWF, mis lühendatult tähendab Design Web Format, on Autodeski tarkvarades olnud kasutusel juba versioonist 14, kuid ütleme, et 2004. aasta versioonist leidis ta laialdasemat kasutust, nimelt kasutajaliides muutus, kuidas me saame DWF-faile luua, mis on need lisasätted, mida ühte DWF-faili saame kokku koguda. Kui me nüüd veel vaatame juba olemasolevaid DWF-faile, siis DWF-fail iseloomustab vektorgraafika, mis tähendab seda, et me võime joonist suurendada ilma, et me täpsuses kaotaksime. DWF-fail on kokku pakitud. See tähendab seda, et me võime näiteks kümneid ja kümneid lehekülgi kokku koondada ühte faili ja endiselt oleme võimelised seda saatma näiteks ka tavalise e-kirja manusena. DWF-faili saab luua väga erinevatest tarkvaradest ja seda võib siis teha läbi printeri, käsustiku või juhul kui siis on see DWF printimine sisse ehitatud olemasolevasse tarkvarasse, on võimalik seda ka nii-öelda publitseerida. Publish on siis ingliskeeles selleks käsk. Järgima peab ainult seda, et kas me soovime DWF-failina salvestada siis 2D jooniseid, näiteks mingid plaanilisi või ka vaateid lihtsalt, või soovime sellesse faili integreerida ka 3D info. Nüüd sõltuvalt sellest, kas see on meil 3D info või on 2D info, on ka Autodesk Design Review töövahendid mõnevõrra erinevad. Osad töövahendid on ainult saadaval 2D info juures ja osad töövahendid jällegi kätte saadavad ainult 3D info juures. Aga sellest kõigest lähemalt juba siis, kui me hakkame tutvustama nimetatud tarkvara omadusi lähemalt.